Maryam disebut sudah beribu maaf, sudah berzina dengan seorang lelaki bernama Joseph si tukang kayu. Itu fitnah yang dibuat oleh Yahudi. Yahudi mengatakan Maryam berzina dengan Joseph tukang kayu. Kalau tak datang Muhammad sallallahu alaihi wasallam membersihkan tuduhan itu, sampai hari kiamat Maryam dituduh sebagai seorang pezina. Datang Muhammad sallallahu alaihi wasallam membantah itu, satu surah khas untuk dia, surah Maryam. Maka anak-anak kita suruh baca surah Maryam. Tapi kadang perempuan sekarang tak, dia tiap hari Yasin. Salah ke baca Yasin? Baca Yasin tak salah, tapi seumur hidup baca Yasin masalah. Sebab Allah turunkan surah yang lain. Maka bulan ini suruh baca surah Maryam. Bagaimana seorang perempuan yang dituduh berzina, datanglah mereka menuduh. Tak tahan Maryam duduk di bandaraya Palestina, sebab cakap orang banyak, cakap, oh telinga merah mendengar cakap. Akhirnya dia pun pergi ke tempat yang sunyi sepi. Tempat itu disebut makanan qasiyah, tempat yang jauh daripada orang banyak. Apa maknanya? Bila kita tak tahan mendengar cakap orang. Dulu cakap sampai ke telinga, sekarang cakap tak ada. Sebab orang sekarang tak bercakap, tapi tangan dia, grup-grup WhatsApp, Instagram, lalu kemudian FB. Maka masanya kita untuk pindah ke tempat yang lain. Apa maknanya? Matikan handphone. Sebab tak tahan ini telinga, hati kita akan panas. Maka dia pun mengasingkan diri sampai akhirnya anak itu lahir. Dan manakala anak itu lahir pun, mereka Bani Israel tak hilang cara untuk menyusahkan Maryam. Mereka mendatangi Maryam. Apa kata mereka? Makana abuki mara'a sau'in, ayahmu bukan orang jahat. Wa makanat ummuki baghiyya, ibumu pula bukan baghiyah. Baghiyah perempuan nakal, perempuan jahat. Makana abuki mara'a sau'in, ayahmu bukan orang jahat. Wa makanat ummuki baghiyya, ibumu pun bukan orang jahat. Titik, waqaf, habis ayat. Sebenarnya ayat itu ada lanjutannya, tapi ayat itu tak layak disebut dalam kitab suci Al-Quran. Ayahmu bukan orang jahat, emakmu bukan orang jahat, mengapa engkau buat jahat, tak ada suami sampai melahirkan anak? Apakah Maryam melawan? Maryam diam. Fa'asyarat ilaih, dia hanya menunjuk anaknya. Ada baby kecil, dia tunjuk. Apa maknanya? Idza nataqas safihu fa khairum min ijabatihi sukutu. Kalau datang orang bodoh mengejek, kita diam saja. Itulah maka saya tak ada balas orang bully saya di internet. Saya diam saja. Sebab orang bodoh bila kita layan dia makin semangat, tapi bila kita diam lama-lama dia gila. Diam saja. Fa asyarat ilaih, Maryam hanya menunjuk anak bayi yang baru lahir yang kecil. Maka mereka makin marah. Apa kata Bani Israel? Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Maryam, kami bicara dengan engkau, kenapa engkau tak balas? Kenapa engkau tak jawab? Kalau sekarang mungkin, apa awak tak reply saya? Dah pagi, petang, siang, malam saya kirim message, kenapa tak balas? Makana, apa kata Maryam alaihissalam? Maryam hanya menunjukkan fa'asyarat ilaih. Maka Yahudi semakin berang, semakin marah. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Bagaimana kami hendak bicara kepada baby kecil yang belum pandai berbicara fil mahdi, di buayan. Maka pada saat itu terjadilah mukjizat. Apa yang terjadi? Nabi Isa yang kecil itu dapat berbicara. Salah satu mukjizat Nabi Isa alaihissalam, dia pun berbicara, inni Rasulullah, aku adalah Rasul utusan Allah. Aku bukan anak Allah, aku bukan Allah, dan aku hamba Allah. Inni abdullah, aku hamba Allah. Atani alkitab, Allah memberikan Alkitab Injil kepadaku, dan aku memberikan kabar gembira, membawa risalah bernama risalah la ilaha illallah, Isa Rasul, hamba utusan Allah subhanahu wa ta'ala. Bani Israel pun kembali. Apa makna di balik kisah ini? Ternyata Isa yang luar biasa itu ada dua orang perempuan di atasnya. Pertama Hannah solihah, yang kedua Maryam solihah.
barulah lahir seorang anak bernama Isa alaihissalam. Oleh sebab itu banyak orang dia hanya menengok yang nampak saja, tapi sebenarnya di balik yang nampak itu ada orang-orang luar biasa, tapi dia tak tampak. Sama dengan program kita hari ini. Program kita hari ini yang nampak kan Abdul Somad, tapi sebenarnya di balik program ini ada orang yang ambil saya di airport, ada orang yang telepon, boleh ke Ustaz Abdul Somad datang. Ada orang-orang yang dia tak nampak, tapi sebenarnya dia punya peran yang luar biasa dalam membentuk seorang manusia. Manakala saya first time bagi tazkirah di Semenanjung, datang seorang perempuan, seorang puan, dia datang dekat saya, Ustaz Abdul Somad, ya, alhamdulillah boleh jumpa, tapi saya ada nak jumpa seseorang. Jumpa siapa puan? Saya nak jumpa mak Ustaz. Apa jumpa mak saya? Saya lah. Saya nak jumpa macam mana perempuan yang melahirkan Ustaz. Masa itu mak saya belum meninggal. Mak saya meninggal bulan Mac, 3-4 bulan yang lalu. Dia jumpa, rupanya dia nak tanya-tanya macam mana. Dia datang ke Riau, dia tanya mak saya, Ustaz Somad tu dulu makan apa, kata dia. Macam mana dia kecil dulu, macam mana dia dalam kandungan, macam mana dia. Saya pun baru sedar, rupanya saya ke dunia ni melalui mak saya. Oh, puan tu nak tanya mak saya. Balik saya tanya mak saya, macam mana aku kecil dulu mak? Kata mak saya, menghidupi kau ni macam menghidupi api dalam air. Susah. Dari dalam kandungan sakit-sakit, sampai ke atas dunia ni sakit, kurus, kecil, tak makan. Sampai akhirnya ada orang bagi ubat, bagi makan. Lepas tu saya menjadi baby paling gemuk di kampung. Tegap, ada gambar saya tengok, besar. Susah. Engkau menangis saja sampai 7 bulan. Start Isya, finish subuh. Baru saya faham mengapa suara saya kuat tazkirah sekarang. Rupanya menangis 7 bulan. Masya Allah, susah mak saya itu membesarkan saya. Memang susah mak saya membesarkan saya. Tapi saya yakin setiap saya bagi tazkirah di mana-mana mengalir pahala ke makam dia. Oleh sebab itu, ini pula salahnya bila kita cerita mak ni, hilang bahan kita nak bagi tazkirah. Kita belokkanlah cerita lain. Apa maknanya? Bahawa ada perempuan yang luar biasa dalam kehidupan. Kemana-mana saya pergi selalu saya tengok tu. Bila saya tengok ada orang taat, orang kaya, orang baik, orang penguasa, saya bertamu ke rumah dia, saya tengok, oh ada gambar mak dia besar. Oh, ada gambar. Ternyata ibu mendidik luar biasa. Musa sudah, Isa sudah. Sekarang ada makhluk yang luar biasa. Siapa dia? Sayyidina wa maulana wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayah dia hamba Allah, Abdullah, bukan hamba harta, bukan hamba kuasa, bukan hamba populariti, tapi hamba Allah, Abdullah. Tapi Abdullah berjumpa dengan perempuan yang memegang amanah. Perempuan yang memegang amanah itu disebut dengan Aminah. Berjumpa Abdullah dengan Aminah, lahirlah seorang laki-laki bernama terpuji Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama yang membingungkan semua orang. Nama yang paling membingungkan semua orang, inilah nama Muhammad, terpuji. Sampai-sampai Abu Jahal, Abu Lahab pun susah nak sebut nama dia. Siapa nama dia? Terpuji. Takkan nak bagi nama dia terburuk. Mana orang terpuji tadi? Marah dengan dia pun tetap sebut puji dia, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah hebatnya dia. Maka mengapa anak kita tak terpuji? Mungkin ayah dia bukan Abdullah, tapi Abdul Syaitan. Nauzubillah. Tapi jangan sebab ini nanti lalu puan balik marah-marah dengan tuan, jangan. Nanti bila puan semua marah, patutlah anak kita tak sembahyang, patutlah anak kita ni tak baik, rupanya engkau bukan Abdullah. Nanti tuan tu dia balas juga, anak kita macam itu sebab engkau bukan Aminah. Sudah terjadi perang dunia ketiga.
Biasa engkau dengar tazkirah mufti balik baik-baik, dengar tazkirah muiz baik-baik. Kenapa hari ini macam ni? Tazkirah siapa yang kau dengar? Ustaz Somad. Kita mesti hadang dia, usah datang ke Sabah lagi. Saya cuma nak bagi tahu, puan yang sekarang punya anak gadis, carilah menantu yang Abdullah. Tak dapat Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, asal jangan Abdul Somad je. Hamba Allah yang menghambakan diri kepada Allah. Jangan terima dia kerana keretanya, boleh jadi masih lagi belum cash. Jangan terima dia kerana handsome-nya, boleh jadi esok ada aksiden berubah bentuk dia. Jangan terima dia kerana sesuatu yang berubah, tapi terimalah dia kerana sesuatu yang tak lapuk kerana hujan, tak lekang kerana panas. Idza ja'akum man tardawna din, kalau datang dia kau pandang din agamanya, wa khuluquhu, baik akhlaknya, fazawwijuhu, maka nikahkanlah dia. Tapi kuasa menikahkan anak perempuan bukan pada puan, ada pada wali, pada lelaki, pada suami puan. Tapi masalahnya suami itu pula paling takut pada puan. Sampai-sampai Allah pun nomor 2 dia buat. Yang saya cakapkan ini bukanlah isu, tapi yang saya sampaikan inilah memang begitulah. Ustaz tahu dari mana? Banyak lelaki mengaku dengan saya. Macam itu. Dulu Ustaz, sebelum saya taubat, sebelum saya ikut tazkirah Ustaz Somad, kemana-mana saya pergi, bini saya selalu cuba kirim video call. Awak sekarang sedang di mana? Dengan siapa? Balik pukul berapa? Selepas saya berjalan dengan Ustaz Somad, dia tak pernah call lagi. Bila dia tanya, engkau di mana? Dengan Ustaz Somad. Patutlah awak banyak ambil gambar dengan saya. Kejap-kejap ambil gambar, kejap-kejap ambil gambar. Rupanya dia nak bagi tahu bila bini dia tanya, abang di mana? Dengan Ustaz Somad. Abang di mana? Dengan Ustaz Somad. Padahal tidak dengan saya. Ni kadang kita susah juga nak percaya lelaki. Puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka orang-orang yang baik-baik tadi semuanya terpelihara kerana perempuan yang luar biasa. 9 bulan 10 hari dalam kandungan, makan dia, darah dia. Selepas itu pula 2 tahun sampai hari ini masih mengalir darah almarhumah mak. Air susunya 2 tahun masih mengalir. Itulah maka amal anak sampai kepada emak tanpa dia sebut. Untuk almarhumah emak Al-Fatihah, tak perlu dia sebut. Beza dengan orang lain. Bila puan dengar berita Abdul Somad mati, meninggal dunia di Riau, Sumatera, maka puan mendapat berita, Ustaz Somad meninggal. Memang saya nampaklah tanda-tanda masa dia bagi tazkirah tu. Untuk almarhum Abdul Somad Al-Fatihah. Jangan baca sekarang, kita masih ada soal jawab lagi. Bila untuk orang lain kita mesti sebut nama, ada binti. Tapi kalau untuk almarhumah mak, tak ada sebut nama, automatically. Sebab apa? Mengalir darah dia, daging dia, air susu dia dalam badan kita. Kita dukung dia, kita gendong dia dari Sabah pergi ke Makkah, tawaf, sa'i, ta'alul, balik-balik tak dapat membayar sekali jeritan dia saat mengeluarkan kita ke alam dunia. Perempuan zaman dulu lah. Perempuan zaman sekarang ni kata dia melahirkan senang je, batuk lahir, sesar. Tapi perempuan zaman dulu, Masya Allah, tabarakallah, maka kasih sayang pun juga berbeza. Dulu anak tak dapat tidak pasti terkenang. Saya sampai hari ini, bila saya makan sedap, apapun saya makan, pasti nampak muka mak saya. Nampak. Masa sebulan 2 bulan dia meninggal dunia, pergi saya makan ikan panggang. Ikan panggang tak ada tulang. Sedapnya ikan panggang tak ada tulang. Masa saya sedang makan, dah saya panggil tukang ikan panggang tu, bang, saya nak cakap pada dia bungkus, bang, bungkus 2 ekor. Baru saya ingat, oh mak saya dah meninggal. Dalam hati. Anak zaman sekarang, kita bagi duit suruh beli pun dia lupa. Di mana letak masalahnya?
Sebab air susu ibu tak masuk ke badan dia. Banyak perempuan nak cantik, nak hebat, lalu busy, sibuk, akhirnya tak masuk air susu dia. Yang masuk air susu lembu.